anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang. Pŏk laih. Mông anai bơni abih bang met wa ƀuôn sang, Jrai New Free kơ tơlơi yet lĕ biă kơ ayŏng adơi kơmơi, tơlơi mơtam mơtam hăng lŏn ala anai mơ̆ng anai pơ anăp dih. Yơh, yơh. Tui ta ƀuh lĕ hơnai lĕ tổng thống Donald Trump hơnai lĕ ñu bật đèn xanh kơ lŏn čar ƀơi ngă soh tơlơi phiăn, mrô sa tŭ juă tơlơi đaŏ. Yơh lĕ. Anŭn anai ta kiăng tlaih čun biă kơ tơlơi yet lĕ, ră anai lĕ tui hăng amăng lŏn ala hơnai tŭm đảng cộng sản ñu iâu anŭn. Triều Tiên, Nga, Trung Quốc, Việt Nam. Hơnai lĕ tui ih ƀuh, tui ih lăng amăng tơlơi pơhing hiư̆m pă ih ƀuh. Kơnuk kơna ñu rŭng mơ̆. Kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam anai ñu rŭng mơ̆ hă. Hơdră arăng kơñăm blah kơ čar Iran. Mrô sa, mrô dua. Laih dơ̆ng Việt Nam hơget ñu tŭ huĭ ră anai, abih bang bruă hơnai. Ñu huĭ ƀing mơ̆ ƀing đaŏ hă, ƀôdah ñu huĭ ƀing kơ tơlơi lŏn ala. Tui ih ƀuh hơdră anai dih, ih ƀuh lăng bruă wê, wê Yuan rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀuôn sang, bơni ayŏng adơi, plơi pla, met wa ta čar ta jơngeo. Đa đa anŭn ƀing ñu thâo hluh hơdră ñu thâo. Đa ƀuôn sang ta ñu ƀu thâo hluh anŭn. Đa ñu đing anai mĭn anai tih đa. Tơm bruă anai anŭn tơlơi hră hiăp Ơi Adai ñu laĭ đơi hlâo laih. Ñu laĭ hlâo Yang Yêsu čang trŭn tơ lŏn ala ñu laĭ. Ñu rŭng djŏp čar, čar anai čar adih. Khua anai blah čar khua adih, khua adih blah čar khua adih. Tơm tơlơi ƀing cộng sản anai anŭn. Ñu pơgŏ tŭ juă ƀing đaŏ. Tui tơlơi tơpul anŭn, tơlơi ƀing Israel, ƀing Mi, ƀing Do Thái ih. Tơlơi bơni Ơi Adai mơ̆, brơi Ơi Adai mơkiăng ƀing ñu hơi. Tơdah lĕ djru ƀing ñu hơi, čang hmâo tơlơi ngă, tañ ih. Tlâo pă dơ̆ng, lŏn ala ƀơi lŏn tơm gơ dih anŭn. Ƀing cộng sản kơ huĭ yơh. Ñu rŭng ih jing. Mơ̆ng đưm đă, mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih lĕ. Ƀing anai pơbuang, pơkŏm jing pơtrŭn brơi kơ ñu hơi. Anai arăng kơtơi duah yơh, duah mơ̆ng akŏ dih. Hlơi sĭ jing brơi ñu, hlơi brơi pơ kơnơ̆ng tŏk phao. Arăng nao pơ akŏ dih ƀing hlâo. Arăng kơ truh ƀing ñu. Ñu prăp met tŭk hning yơh anai. Yuan anai, anai ñu hmâo lĕ, anai ñu thâo. Lŏn rŭng anai. Yuan anai ñu hmâo lĕ, ñu thâo hmâo ôh. Ñu čê đòi hoàn hóa đôč mơdơi dih pơ arăng, kơ stang arăng. Ñu kăn thâo kra lơi Yuan. Tuñ teh sô ră jing ih, tuñ lăp teh sô ră jing. Ră pit. Anai yơh ang kơ ƀuôn sang ta kơ pơdih. Ngă kơ ta, ta hlơi lĕ ta lĕ. Ta jing ană tơčô Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ đaŏ kơ kơnuk kơna ôh. Pơ ƀuôn sang ta mơsĕ mơ̆n. Ƀing ih đưm đĭ ƀut ñu ôh. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ kơnuk kơna ôh. Ta huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai mơ̆n. Đăm ƀu djơ̆ huĭ pơpŭ kơnuk kơna, huĭ pơpŭ kơnuk kơna lĕ. Tơlơi juăt, tơlơi phiăn, tơlơi gih gal mơ̆n. Tơlơi ta huĭ pơpŭ. Tơlơi ta dŏp kơp, tơlơi ta pơdjai mơnuih anŭn ta huĭ. Pơ ta tơlơi tơpă, pơ ta đaŏ Ơi Adai, ta huĭ pơpŭ Ơi Adai, mơ̆ huĭ pơpŭ kơ pă khô. Mơ̆ kơ hrup drah kơ ană mơnuih yơh. Ta kơ huĭ pơpŭ Ơi Adai dih. Pơ hĭ anai anŭn tơlơi, ta ƀuh hĭ anai. Arăng tui tơlơi tổng thống Donald Trump ñu bật đèn xanh. Anŭn ƀu djơ̆ sa čar anai ôh, ñu prăp met, dua čar yơh. Anai ñu dưm pơ anăp dih, Nga lĕ, Ukraina lĕ, ƀuh. Ƀuh čar Irak lĕ, tlưh hlâo lĕ Irak, ñu đưm hlâo lĕ. Hạt nhân tlă anŭn mơ̆ đe pơplăk kơ yơh. Ƀuh Đài Loan anai lĕ, ƀuh hlơi, ƀuh Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Mơ̆ lĕ mơnuih mơ̆ dih ñu tŭ ngă anŭn lĕ, mơ̆ lĕ rŭ mơtam yơh. Ƀuh ƀă lŏn ala ta mơ̆ng čar Sem anai lĕ, ñu ngă lĕ čar Campuchia, ih ƀuh yơh. Arăng lu dăp Đài Loan. Samơ̆ mơ̆ng hrơi gah arăng ček trŭn lŏn ala ta mơ̆ng ta, ta arăng pơkhai brơi brơi ta ôh. Brơi abih bang ƀuôn sang ta. Mơ̆ lĕ pơmĭn. Tlâo pă tơ̆ng. Tơdah ană ƀuôn sang ta ngă kơnuk kơna Yuan, đuaĭ bĕ. Tơdah ih thâo khăp ta pap ih ƀuh ană plơi pla ih kơnăp mơñai ih djru brơi ană ƀơ̆ng huă. Tơdah djŏp mơnơ̆ng ta anŭn ih gah lăng bĕ. Thun pă hrơi pă lĕ ih čang anŭn. Ih ƀuh čar Yuan anŭn. Lŏn ala ta, ƀuôn sang ta, ayŏng adơi ta, plơi pla ta. Tơdang ta, tơdang ta. Ñu ƀuh tơlơi pơhiăp ta, ñu laĭ anai Yuan lĕ. Anŭn tôn trọng nhà nước, đất đai nhà nước, ih ƀuh Yuan laĭ anŭn. Tơm trước 75 ka mơ̆ Yuan anai ñu tơlơi ƀuôn sang, plơi pla. Kâo mrâo, samơ̆ kâo ƀuh mơ̆ kơ triă kơ. Yuan anŭn sa 75 anai lĕ ngă bê đa, anŭn ngă anŭn thẻ căn cước ngă djŏp mơnơ̆ng ta ƀơi lŏn ala tơm ngơ tơ anŭn. Mơ̆ng đưm hlâo ka mơ̆ Yuan ôh. Pin hmâo thẻ căn cước, pin hmâo bê đa. Bê đa, hmâo thẻ căn cước, hmâo bê đa, đưm đă hlâo. Ta tĭp pă hiam. Ih čang tĭp anŭn, ƀôn anai anŭn ƀôn dih, tơlơi ƀôn sat, ngă djŏp mơnơ̆ng ta ƀôn, djŏp tơlơi ruă. Kă kơnăp mơñai anŭn. Hră ngŏk ih, ih nao Campuchia đôč. Ƀă Thái đưm đă hlâo dih. Tơ kơ ƀă Thái. Anŭn mơ̆ kơ ƀă. Tơ Yuan lĕ, Yuan nao anai kơ Jrai tơlơi. Mơ̆ Yuan anai, mơ̆ dih, mơ̆ sum ao čôt, mơ̆ hră ƀơ̆ng, mơ̆ sơm năm ih ƀuh ñu. Anŭn Jrai ta anŭn ƀing, tui Yuan lĕ, Yuan tơm črŏng gơm, dua tlâo arăng Yuan čang pơdjai pơrai, ñu ơi anŭn. Anŭn yơh. Ñu ƀăn thâo lơi. Tơlơi ta lĕ anai čang brơi thâo ƀuh, čang pơdah. Ta, tăm brơi tơlơi yua khan anŭn, yua ta đar rĭm hrơi anŭn, ñu ƀu thâo đơi, ƀing Jrai ƀe ta, ñu ƀu luang dua ôh. Anŭn yơh. Tơlơi blah anai. Kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai brơi, Ơi Adai dŏ hăng ƀing hăng Mi, Prang, hăng Prang. Ƀing Anh, ƀing Đức, ƀing anŏ Israel. Bruă anai arăng thâo hlâo, arăng kơtư̆ juă ta. Ñu laĭ anai, ñu laĭ. Tơlơi rŭng mơ̆ng anăp adih, rơngiă ƀơi lŏn ala ta pơngư adih. Ƀuh. Anŏ arăng hiăp ñu laĭ. Yua hlơi kơ mơ̆ng ta anai, arăng čăm ƀing krư̆ đaŏ, tơlơi kơnăm mơñai ta anai. Arăng tlao hŏk yơh, arăng mă krư̆ mă čăm mă ƀing ta. Ƀuh arăng čăm mă krư̆ mă ƀing ta, ană čơreh ƀe ta lĕ. Ƀuh yơh, čang ngă kơ yơh. Čang ngă mă ñu lĕ. Či ƀuh yơh, lĕ tui. Ñu mơ̆ tui, ƀu thâo, ƀu sang lăm thâo. Lĕ rơnŭk Noel pơnăng kơ. Tlao hŏk pơhao, ta ƀu čŏk năm yơh. Anŏ Noel kơ đŏng, đŏng. Đŏng tŭ ung mô̆ đai, ñu ƀơ̆ng lăm ăt ai lĕ. Wa e čan đĭ tơ tring tơ toh yơh, yơh mơ̆ taih tơ e toh yơh. Tơ hŏ, đe brơi ngă hŏ leh đe, ƀôn sang brơi mơ̆ leh đe ƀơ̆ng. Ngă ƀôn sang anŭn mơ̆ leh. Đaŏ anŭn mơ̆ ñu leh. Tơlơi đaŏ anai tơlơi mơtlaih. Anŭn yơh. Dua tlâo anŭn tơlơi đaŏ mơtlaih anŭn. Mơtlaih lĕ tơlơi anŏ dŏ kơnăm mơñai hĭ anai. Arăng dŏ ngă, anŭn hơdră arăng dŏ ngă pơnăp ƀôn sang ta đa dŏ anai, đa dŏ wĭt đa. Anŭn yơh. Lĕ tơpul, lĕ ƀut Yuan anai anŭn. Yuan plư anai. Akhan đưm lŏ tăm brơi khan ƀu thâo hluh. Ƀu lĕ tui lĕ tui tơma, lĕ tui lĕ. Ƀuh. Ƀuh anai lĕ ta tơma lĕ, tui tơma ta. Ƀuh. Hrup anŭn ƀu dih anŭn. Anai ană ƀôn sang ta lu yơh, rơngot yơh, plơi pla. Anai ayŏng adơi ta đa ƀơi čar Mi ăt sem mơ̆n. Dŏ ƀuh ƀiă lĕ ƀu dih, kăn thâo krăn lơi. Hơp hăng đa anŭn. Tlôn, ñu đôč mă tlôn, tlôn mơ̆ prăk anŭn ƀơ̆ng pĕt yơh. Lah, đa anŭn djik ayŏng adơi kơ tơlơi kơnăm mơñai yơh. Ta iâu thơ čang kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh klă đa anai. Anŭn yơh. Ƀu lĕ ta nao ƀơi pơ̆k sang ta hmar lĕ, ƀu dih anŭn čar gơi lĕ anŭn. Ƀu lĕ gơ̆n mơ̆ kơ đen kơ đen tơ sang. Ƀu lĕ nao ƀơi anŭn añ sang lĕ, ta ƀu thâo jing đen tơ jing. Djik ayŏng adơi tơ̆ng lĕ. Mơ̆ tơlơi mơtô hrăm lĕ, mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ. Ƀu lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ ta tui truh pơ čar arăng. Anŭn yơh. Tui mơtlaih. Hăng tơlơi đaŏ ñu lĕ tui mơtlaih. Pơ anai lĕ truh dih lĕ djik kơ ană ayŏng adơi ană ƀôn sang. Thâo lĕ. Ƀôn mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang. Plơi ta pơplih, plơi ta pơmĭn. Pơ ană plơi pla tui anŭn ta gum djru yơh ană plơi tui tơdah ngă công an, tơdah ngă kiểm lâm. Djru yơh ană plơi ta. Anŭn yơh. Đăm djik kơ ană plơi ta, tơdah rai lĕ ta nao, ană plơi mơ̆ ƀôn sang mơ̆. Tơdah ta ngă khua pơtô pơtao djik ƀôn sang mơ̆ lĕ čuă nao ngui ta, čuă ƀang nao dơr ta. Yơh, yơh. Anŭn kâo ƀuh yơh, kâo brơi kâo mơtiah anai. Samơ̆ tơlơi anŭn rŭng Yuan anai lĕ. Kơ ƀu ƀuh lĕ nao ta, kơ čang rŭng yơh. Anŭn ƀu rŭng lĕ. Ƀơi anăp tui arăng mŭt danh sách đen anai. Xe theo dõi đặc biệt anai. Ƀu ƀu theo, tui tơlơi kial, tơlơi pih, tơlơi juăt arăng. Kơ rŭng yơh, ƀơi anai arăng bơni ƀơi anăp yơh, anŭn bơni. Ngă arăng ngă anai. Yơh, đan arăng ngă. Prong, prong anai. Ƀing prong, prong ñu anŭn. Kơ ƀa arăng đŏng ƀang lĕ anai. Yơh, ƀuh yơh. Ñu tơm kơ ñu arăng nao anŭn, lĕ nao, ƀuh nao ta. Rŭng yơh, rŭng ƀuh yơh, Yuan. Anŭn ƀing ta ƀôn sang kơ ƀuh. Tui anŭn yơh ƀôn sang, ih ƀuh laih, hơdră kơ bruă ñu yơh chiến lược thế giới anai hă anai lĕ arăng ƀu djơ̆ ruah kơ lŏn čar pŭk lĕ lŏn čar ƀai, ƀu hmư̆ lŏn čar ƀai, hăng tơlơi tŭ juă tơlơi đaŏ. Tui tơdah ană ƀôn sang ta tui duah tơlơi lăng, ƀing ih sưt kơ kâo, ƀôdah ih lăng ƀăng trang mạng ñu yơh thông tin đa chiều, ih ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă tổng thống Mỹ ñu bật đèn xanh, hăng čar Israel hăng Mỹ ñu tấn công kơ čar Iran. Yua tơbiă mơ̆ng lŏn čar ñu mơčei pơdjai ƀing đaŏ ñu. Lah, pơdjai ƀing đaŏ. Yua anŭn pơdjai ƀing đaŏ, tơlơi đaŏ ƀing ñu lĕ anŭn, đaŏ Ba Lan. Tơlơi đaŏ Ba Lan jing đaŏ kơ mơnuih. Lah. Tơkuh mơnuih, rup. Jing tơlơi đaŏ ñu lĕ tơbiă, tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng chính quyền. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ tơbiă Ơi Adai ôh. Lah. Tui nước Mỹ lĕ ñu tuyên bố tổng thống Donald Trump, nước Mỹ ƀu hmâo thờ phượng kơ chính quyền ôh, nước Mỹ là thờ phượng kơ Đức Chúa Trời. Tui anŭn. Samơ̆ čar Iran hiư̆m pă ñu thờ phượng chính quyền. Chính quyền brơi đaŏ anai kah ñu brơi đaŏ, tơdah chính quyền pô hlơi, ană ƀôn sang ƀu đaŏ ôh kơ kơnuk kơna brơi, leh ñu mă mơdjai, tăp năng ñu ngă lum đa lăm kăn tơ̆ng. Ƀu hmâo phara mơ̆ cộng sản anai. Lah. Cộng sản hơnai ƀu hmâo phara, ƀu hmâo rơkiao hăng tơlơi săm ta kơ tơlơi Iran ôh. Cộng sản anai ƀuh anai, ép buộc ană ƀôn sang, pơgŏ ană ƀôn sang đaŏ. Đaŏ kiăng tui kơnuk kơna brơi kah. Pơ ñu iâu hiư̆m pă đức tin, ñu iâu tín ngưỡng, tin hoặc không tin. Ñu iâu tín ngưỡng anai, ƀu ƀlĕk tơlơi Yuan iâu. Tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai. Tin hoặc không tin, không ai ép buộc. Samơ̆ đơ̆ng đảng cộng sản ñu ép buộc, tơdah ñu tơdah ih ƀu đaŏ ôh, cộng sản ñu kơnuk kơna brơi lĕ, ñu yap ih mơnuih chống chính quyền anai. Lah. Tin hoặc không tin, pô hlơi pơgŏ, samơ̆ đa anai hiư̆m pă ñu ngă, ñu pơgŏ, jing anŭn yơh, ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hơdră chính sách đen, chính sách đen tổng thống Donald Trump hơnai ñu ép buộc, ñu brơi quốc gia ƀai xâm phạm, quốc gia ƀai ñu iâu chống tôn giáo. Ñu či pơrơngiă leh dơ̆ng ñu či pơrơngiă pih pang. Anŭn ta kơsem lăng ană ƀôn sang, plơi pla ta ƀuh, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn hơdră tui ayŏng adơi kơ mơi pơhmutu biă kơ lŏn čar Iran, mơ̆ng anai pơ anăp, leh mơ̆ng anŭn dơ̆ng truh kơ lŏn čar Việt Nam. Tui Việt Nam ih ƀuh leh, Tơdah ih lăng, chính sự kơ ñu nao, ƀơi anih čar Mi Nhà Trắng tơlơi họp. Hiư̆m pă, ñu rơngot mă ai Tô Lâm, tơdah ih ƀuh amăng trang mạng hơnai Tô Lâm ñu rơngot mă ñu nao kơ čar Mi. Tổng thống Mi lĕ hiăp čuh lŏm kơ ñu. Laih dơ̆ng lu hmâo đại biểu quốc hội hơnai arăng chất vấn kơ Tô Lâm kơ bruă ñu iâu nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam anŭn. Anŭn mông anai bơni abih bang ayŏng ƀôn sang, hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi ră ruai, tơlơi čun đah lu hloh kơ ană ƀôn sang sem lăng. Hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi pơdah đĭ, bơni ƀôn sang khăp hiam sem lăng tơlơi anai.